Runtown DJs mwabibonye ngaha, haya na logo mwabibonye. Naza yuko mumaze kubona logo kuri affiche, mucamura yuko ico gikorwa ntihazobura mu Runtown azoba kirimo. So tube nka Runtown DJs rero, nk'uko vyama biri, umuntu wese atwituye kubera ko afise vision nk'iyo dufise, turashigikira kuko natwe twarashigikiwe, n'ubu turacashigikiwe. Nico gituma Finest Music baratwituye. Turumva yuko bafise vision, bafise ejo heza mu muziki w'u Burundi, haba muri catégorie ya live music, haba muri catégorie y'ibindi. Twumva yuko muri entertainment baje kugira ico bahinduye kandi bongereza ku vyahahora. So nico gituma nanje noshima kuko abandi bashimye, dushimira ama media, muri abantu b'agaciro cyane. Je sinari kuba maze kuja ku ma stage akomeye iyo naronka ama media ashikira abantu. Bari kuba bari bambaye ama t-shirt yagaye gukuye, ntibaba bari gutegura ikintu nk'ikiyiya badafise, badashikiye n'ama media. So ama media ndabashimiye ku izina rya Runtown DJs, ndabashimiye ku izina rya The Finest Music, kandi nongera ndabasaba kuba musapotinga ku igikorwa ca vendredi. Igikorwa kitoroshe ko ni bashasha mu mwanya, ni bashasha nka team, mugabo si bashasha mu muziki, si bashasha muri music live. So ndibaza yuko mwese murazi talent zabo. Ico ni ikintu nibaza yuko mutohengeshanya kumenya. So Usange muriko murabona mu bindi bintu by'umuziki, mugabo batariko. Donc twase kwirimika rero ni band ata limite n'imwe ifise mu bintu by'umuziki, ni team ata limite n'imwe ifise mu bintu by'umuziki. Ndashaka nka batatu kugira ngo tugena n'umwanya, muga perezida ntaza kuva ngaha atabajije. Ndaza ari ngaha. Hari uriho ngaha burya kudamudufasha mwegere ngaha imbere, w'abamenyeshamakuru aca yumva kubera nk'abamenyeshamakuru wese. Ewe ntiwumva na ngaho utabajije, urashobora kubaza. Soit baba batahuye cyane canke baba batumvise, mugabo icyo nabonye ngaha batahuye ko habonetse ibibazo bishika kuri bine bitanu, bisigura ko ibintu byose, ibindi byose mwagiye bamenyera indakuru kumwe bitomoye ari byera ngo de. Kuwa gatanu twumvise na byinshi mwavuze ingene muzoza muradushiramo amasose muduhindurira. Ivyo nivyo tuba dukunda kugira ntimutumenyereze umuceri n'ibiharage, abandi bita kilo huit canke kilo neuf, biva naho bayivoliwe. Hama ko muberewe, l'harmonie fait toujours la différence, kandi murimwo imice myinshi itandukanye. Kandi novuga imice, ndabonamwo aba DJs, ndabonamwo abaririmbyi, ndabonamwo mw'abapfasoni, ndabonamwo abagabo. Ibyo byose biraryoshe. Hari abafise ama dread, hari n'abandi bayasobetse, mugabo byose biraryoshe. Rero ico nohamagarira abagenzi banje dusanzwe dukora rino banga n'ibango ryo gukora, gushikana kure bino bikorwa mvabwenge, akaranga k'iwacu, harimwo n'imuzika, harimwo n'ibindi, nuko twoshigikira kino gikorwa, na cyane cyane ko bano bagenzi bacu baronse isuka, bararonse aho barima, hanyuma umukate uzoboneka. Umwe wese ndazi kazova ngaha amerewe neza, kandi avuye ngaha amerewe neza, twese tuzoshigirwa kwa je kwa plan bya biba directement canke indirectement. Igikuru gusa rero dushigikire bino bikorwa, biriko biravuka n'ibindi byavutse kera n'ibindi bizovuka, tube hafi. Hanyuma mu by'ukuri tuzobe no ngaha hageze kugira ngo tuzoshikiriza abantu ibyo twabonye ku rubuga, apana bya bindi ya journalisme yo kwiyorohereza, usanga ugakopiye kuri statut canke hehe, ugaca uvuga ngo ni inkuru. Rimwe rimwe usanga twanakopiye n'ibitari byo, ikosa naka yakoze nawe ugaca ugirako. Rero tuzoza canke bazoze, tuzoze twese dushikire kino gikorwa, hama kumbure turabe ko vyonashika n'ahandi, ntitugume i Bujumbura gusa, tuje n'ahandi. Murakoze. Je nitwa Kelly Nkeshimana, ariko abanzi bake banzi ku izina rya Kakeli. Hama na jewe kuri part yanje. Ikintu nari nifuza kuvuga nuko nari nifuje kubashimira ko mwatwitavye mukumva akamo kacu yahama. Ikindi kintu nobasaba yuko muzoguma mudushigikira, nta n'ikindi kintu nobabwira. Murakoze, Imana ibahezagire kandi. Tugire amahoro, tugire amahoro. Nanjye nitwa Hakizimana Arthur, ndi umubateri wo muri Finance Music. Byinshi babivuze, nta kindi no gushima kuri presence yanyu, kandi muzo kwame mudushigikira. Murakoze. Ariko sinzi ko mwifuza amazina y'ibyo. Bon, je nitwa Chrétienne Shemeza Mukama Marie, hama bampamagara keke abantu benshi. Banishimiye kuba ngaha imbere yanyu, ni iteka ridasanzwe. Hama cyabashimiye ku mwaje uno munsi, muzoze na vendredi iyinyi itangura n'iyindi. Ndaza kwishima mbonye kuri Facebook, kuri Instagram, kuri ahantu hose ari twebwe turiko turavuga kubera mwebwe. Hama natwe ntituzobamaramaza, Imana ibahezagiye cane. Merci. Tugire amahoro. Nta byinshi novuga, byinshi bagenzi banje bavuze. Hama ni ugushima kuba mwageze ngaha, kuba tworanse ikintu nk'iki tukaronka abantu badushigikira nka mwege, ni iby'agaciro. Kuri ubwo rero ico twobasaba, ntimwogarukiriza uno munsi gusa, n'iyindi minsi mwobandanya. Hama dushishikare dushigikiranirana, kubera uno munsi muriko muradushigikira twebwe, ejo ni twebwe tuzobashigikira. Nibaza ko ata vyinshi novuga, murakoze. Hama nitwa Shadrake, ndi umupianiste. Umupianiste avuga irya nyuma. Ama imbere yuko mvuga amajambo menshi yo gusezera, Alenova nkuko ari hari akantu yavuze ati je ndashaka gushika akandi kantu ka nyuma, ndashaka kugusanga ngaha canke ukaza ngaha imbere, agacumu k'ubumwe. Nakajambo gasunika rugi abandi bita gashingura cyumu, musije ndakavuga kare kuvuga wateretse ino nturire mugabo ntaco ko n'umugabo umwera ubwanwa nakazo kumwera ikindi gihe, reka ndabikore ibisigarira byikorera nawe, si umugabo muto, si umugabo gito. Gusa kuri umuryango w'iwacu wamenyesha makuru turagihimbawe na kino kiyago, mugabo kandi ncisha ko nca nibutsa yuko tugenwa n'amategeko, kandi ayo mategeko nayo atwemera gukora ibintu mu mwidegemvyo. Aco gituma ubona ko naho hari abyubo byagoye bashitse ubunyene, mugangira ko uwo bayacerewe uno munsi ntazocererwa vendredi cyangwa mu kindi gikorwa. Kandi noneho bisigaye binoroshe, turahanahana amakuru, ni vyiza cyane. Hanyuma umwe wese murazi ko atagitsure kibamwe muno mwuga w'iwacu, umwe wese aragenda akabona ibifise inyungu rusange na cyane cyane kuri bino bisata by'imico n'akaranga. Hanyuma ibisigaye nukuri turaberewe, murahimbawe, murahimbaye kuraba. Se nabonye kandi ko bano bantu bari imbere harimwe n'abavuze ibicurarangisho, ni burya bishika gake kugira ngo uronke design nk'iyo y'abantu bagiye hamwe mu butandukane bwabo bakatanga ibintu vyiza nk'ivyo. Nizera ko azoba ari umunezero wa longue manche cyane twokwita wa recto verso. Hama ibisigaye rero reka umwe wese na cyane cyane ngo abamenyesha makuru ubushitse ubu n'uwashitse kare duhanahane muri rwa rukundo zino nkuru, ano makuru tuyasangiza abandi bivuye ku mutima ushima, umutima ukenguruka, kandi tutashize inyuma akarangamutima k'umwuga. Murakoze. Abantu urabazi, abantu burya je ndabazi kuva na kera, hariho menga abegereza Gihanga n'ahandi yarambariye ngo vuga akantu kuri barya, nukuri sinovuga akantu, novuga iruntu canke ikintu, mugabo reko byose bijana mu kuzuzanya no mu nyungu. Nako ndabona umengo twohava tubagira sujet spécial kuko. Bafise byinshi bidudubiza muri bo, kandi bafise novuga ibyinshi byunguka muri bo twokorerako. Mugabo rero munkundire bamenyesha makuru namwe banyakaranga abanyabuhinga mvabwenge muri hano, umwe wese uko ashoboye azokwege ku nyungu rusange, kuko ejo nakanya keza uyu musore urashobora gusanga akeneye ati nyamara ndakeneye akantu ko na Estanish, ntuzovuge za $2000 zawe za featuring, oya ndasabye. Zenobino bakaguhamagara ati nyamara twakoze akantu kejo bazosohora, uzovuga ati ah murazi ko mbega hari indirimbo twaza tugira promotion kera byari bigoye, ubu toyivutse kubera qualité. Mugabo wavuga ati ile tu basi hata tufanye tu, ni watoto wa inchi. Kwa hiyo ndasabya yuko bamenyesha makuru si nigisabo aba bantu nibakora ibikorwa mvabwenge bakadusaba ubufasha, ntituzoraba uyu mu boss, so byumve bidudubize muri twebwe, hanyuma tukore icyo umutima wacu utugurukiye. Mugabo kandi inyungu rusange, ndabivuze neza, inyungu rusange, murazi ko ubonye umuhinga avuye muri aba abagendana ubumuga, mugabo ubwo bumuga bwabo ntago ari defo, oya, ahubwo ni inyungu, ni qualité, kuko à partir y'ibyo nyene hari ibindi byiza byodudubiza bivuye kuri bo. Twese tugiye hamwe ku nyungu rusange birashoboka. Murakoze. Leo ziri ko vendredi yana dutagate mwashaka mufise mashaka mufise abasheri abajama canke aba ex banyu, sivyo? Tewana iyi Friday muze ngaha twiryoherere na Estanisha azoba ari ngaha. Nuvuga ko abantu twese turi ngaha mubona ngaha imbere tuzoba tuhari. Nanje murazi ko ndi umuntu wanyatanga show, siko bimeze. Murabe kaze muzoze muri ngaha, muzobe muri ngaha, ico kunywa kiba kihari, igishusho gikanye, ico kurya habaraga koko kameze bien. Murataraje nkoko yo ngaha si umunyamuci. Muzoze rero vendredi, umva ko vendredi nyene ni ikintu kiri kinini cyane, ariko nizo bari vendredi n'izindi vendredi muzoba muri kumwe natwebwe nyene. Kandi nanje vendredi izo vendredi nzohora nkubitira ngaha kugira ngo ndabike ibintu biriko bigenda neza, ndabafashe bano ndi ngaha kugira ngo ndabasupporting, n'ubundi ko ndabasupporting nabo nyene bariko bansupporting. Nuko vyifashe rero mwakoze kuza muri kino kibanza citse kiriyaguye, nta bintu vy'indugumba, nta hantu heza cane. Ico novuga cari ico, amufise akanyota namba mutamaze kutwongera araza kuraba, namba akabona ko umengo hari cofa hariya aze kubireka. Nuko mwakoze cyane, turabakunda byataye. Senga turangize.